Kardom, pini News Fast Karbi Anglong abirta kethanji abang neli Samika Cherong Kharpi. Aphrangsi birta thepi arju-ik tha. PHE asaikam along kuti kuti atangka pusi padam pajoi varet pu PHE WSS dokok aphi ta rat lang kejun longle. Naga checking bom ahut Manja police atum humni agari kenepdun long. Tovar kehenopik ajok Klirmi Terangpi apran kedam nang. Karbi Langpi Hydroelectric Power methang ahem thekop along dokok aphi ta Borgaon ahavar me chethordun longle. Tarabasa Sukum Tokbi arong adung a Sericulture Department mate ingti kapangreng ahem sai ke-oi ajok nampi ason pamandet. Karbi Anglong arlo prekjam adim along ta PHE pen Rural Water Supply Scheme kedeng do. Lapen kuti kuti atangka panghodet aphi isi nat ta rat atum langjundun long vangve si ke-ong. Sonsi 20 nong Singhason constituency arlo Longnit Bura Teron arong PHE Water Supply Scheme along fluoride dokok pura labangso alang ahem tap aningkan ningkan ta pusi pamurim sangsi dokoklo lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen PHE Water Supply Scheme Department aphan kaprek avarsai mesen atovar kapinkhat kavedet ajok Longnit ahavar arat atum kejunji alang aphan sungpiklo pusi Bura Teron arong arat atum birta kahumri dam ahut pachinidun. Lapen labangso PHE Water Supply Scheme alang fluoride dokok pusitame local MAC lapen EM lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen kaprek mesen avarsai rithu pen kejun alang rat kesung thektik apor ahut kamunthi parsik dam pamera prapjin pen Longnit ahavar arat atum aphan kejun alang kadure kesung katora pen pajok ponvekpo pusi ning chethelo puta Bhupen Teron, Bura Teron arong asar pen pachinipon. Duma. Rat mane akesung lo pulo. Ningkan angthim ke alang mane available be hoda. Itu tim langpong pu. Amen. So dong ke dudam ke mane la barekha esek bang alang dupo. Ningkreng ante la dongchan langkreng de kreng ha. Lang avade po perbit. Ningke barekha ta lang long verve mane longpo. Ningke lang the bang thupo la pipe bang ke lang sipit. Mane ke lang pon thudak po ke lang bang avade. Si kesung ke lang amang ke torap peklo. Kadokave tame kesung ke voice tame jo thelo tame lang bang ke. Ke adon tin bang ring ke ave ed ma. Siksak o. Netum la MAC, netum la MAC Singhason MAC lo. Pen ke EM lo. Pen ke adunthu la lang jitu PHE along EM atum aphan ta choningri dunlo. Netum aphan pu. Nangtum kadokave rat aphan nangjinso ra mesen alang ason pu bebostha nangkuri pu asonte chori pari pu kadokave ta chori. Ko nang rat lagi pu choningri. Manja pen Dilip Hanse, News Fast Karbi Anglong. Patumi arni kangsam apor number 1 Duar Amla MAC constituency Borgaon ahavar along rat thurpaksi ASEB achokomar atum aphan alangtum kevan agari khangchek. Kekhangchek alamthe ke Borgaon ahavar Amtereng pen kilometer 25 vetlo. Bonta Borgaon ahavar rong 25 atum pini arni anta rihing ame chothordun longle pinlang. Lasi patumi an ke rat atum aning kipung aning kithisi ASEB atum agari tovar along khangdun cheksi ning kipung alam kaningjedun ke. আজিলৈকে আপোনালোকৰ কাৰেণ্ট ইয়াত জ্বলা নাই। সেই হেতুকে তাৰ আগতে যোৱা বছৰ 19ত তেওঁলোকে জানে, আমি বহুত প্ৰতিবাদ কৰি পেলাই বহুত কথা দিছিলোঁ। সেই প্ৰতিশ্ৰুতি মতে আমাক ৰক্ষা কৰা নাই। গতিকে যেতিয়ালৈকে আমাৰ ইয়াত কাৰেণ্ট নজ্বলিব, আপোনালোকৰ গাড়ী ইয়াতে ফচিব। আপোনালোকৰ যোৱা ব্যৱস্থা আমি কৰি দিম। গতিকে আপোনালোকে ওপৰ মহলাক আপোনালোকে জনাওক যে ইয়াত কাৰেণ্ট নজ্বলাৰ কাৰণে, ইয়াত কাৰেণ্ট ব্যৱস্থা কৰি নিদিয়াৰ কাৰণে ইয়াত ৰাইজে খং উঠিছে। গতিকে অতি সোনকালে ইয়াত কাৰেণ্টৰ ব্যৱস্থা কৰি দিব লাগে, কাৰেণ্ট জ্বলাব লাগে। এতিয়া ফোন কৰক, এতিয়া ফোন কৰক। নাই, নাই, এতিয়া ফোন কৰক, ইয়াত পাব। এতিয়া ফোন কৰক। আমি এতিয়া বস্তুটো কি, কোৰ লাইন কি কথা আমি অলপ খবৰটো লওঁ। খবৰটো লওঁ। যোনজন SDO হয়, কাৰোবাৰ হয়, সেইজন আমি খবৰ লওঁ। Lasi prapjin pen Borgaon ahavar rat aphan me rihing piserak nangpo pusi rat atum pachinidun pusi Kamal Ronghang, News Fast Karbi Anglong along birta nangpale. Manja Police Station angkang atumi naga checking bom ahut Delhi rongsopi pen kevang bom iho Maruti Baleno MH 32 AH 5189 lapen Creta KA 01 MS 8746 agari khangdunsi kakurukdun ahut kechoklim alo kavedet ajok police station an pondetlo. Halaso ahut chassis number lapen engine number heihui langpangthekdet aphi lake Delhi rongsopi pen nangkanghu agari pusi patini long. Son thakthaksi driver aphan karju ahut ihum Creta automatic agari setame kanghu dok pu ajoine humni agari aphan ta nepdun longcheklo. Penap court along ponsi ahokpet ingsai ponpo Maruti Baleno agari kanghu kenep kangnang pon Imphal East Manipur Khurai asor RK Santa asopo Rajkumar Prasanta arta ningkan 27 lapen Creta gari Manipur Kongpal Ningthoibung Leikai asor Laisram Ningtho asopo Laisram Narendra Meitei arta 31 pusi pangtheklong. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Tarabasa Thang Inglong along ingti kapangreng adim longle 90 an doji pu. Lapen ladak ketang achokomar atum sita sai keklem kalisi chiklo ejon pen ephong an kevang. Lapen ghonta isi si dochot pusi hadak adung arai atum kethan. Lapen pherangke kahumri dam ahut ingki ejon ta ave. Lapen ingki an sita erong ta ave. Lapen ahem sita non anke heno phu-et ajok nampi ason pamandet pen kejoi kelang dam atum sita aveset. Phuloni pen Arun Kro, News Fast Karbi Anglong. To neli men ke Samson Tokbi. Arong ke Tarabasa Sukum Tokbi arong. Aphrang dak keklem atum abangke monit inut banghini do, sita ha ahut abangke ingki kadokave ta do. Lapen lahai ingki an kadokave ta ke-dak lo mata theklong aba nursery pakka pakka lapen hala arong ke kadokave ta do. Sita non abangke la tovar keheno apot ajok lone mate koson apot lone, non abangke department asor tong pangkre ave lone mate koson lone keklem atum ta ave. Inut banghini vangpo, mintuni mintuni pen vangpo, lapusi theklong chot. Sita akam abang non puta aphrang pen non langdam pote non abangke akam ta avedet ason nangnak lo jo. Ingki an non ke avedetlo. Lason apor ningkan ko-an pensi lason cheplangdetlo? Ini ke ningkan kethom phli aphrang lo, pen lo. Laso aphrang pen lo. Ante non ma ladak klembom ke komat ne? Non ma klembom ke neli ta haladak ini ke chechinidun ateng ke Suren Basumatary si aphrang kedo he. Ta non laso aphi komat tong ma non aphi kejok ta kevang theklongle na. West Karbi Anglong Kheroni Langmepi Ingleng arong Prodip Ingleng pen Sunita Teronpi asopo Mongve Ingleng Diphu JNV along pen 94.6% chepa-undun pen Kheroni Langmepi arat aphan nongme keme vanpilo. Bangso alam arjulong pen Langthat KSA branch ahin pen pini Mongve Ingleng aphan poho epakvet pen pusitame nongme Kheroni Langmepi aphan kevanpi ajoine archopon. Bangso along Hamren Regional Committee AGS Rupsing Ingti alanglita chetongdun pen hirjume hangpidun. Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi kedamtang hithi ruini aphrang coronavirus positive angthek keklang pen alangphan selangponbomsi patumi anke kemepon angthek keklangponthu. Lasonsi nominated MAC Ajit Kumar Deb setame negative angthek keklangpon. Lasonsi pini lethot ta Karbi Anglong positive case angthek kelongponthu. Karbi Anglong kadokave bang 246 positive angthek longponlo. Lapen non se kelangbom bang 56 lapen kithi aphai bang kethom an letanglo. Lasi kadokave arat atum setame kachereipon kenangsot. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Non malomso aphan birta ington sinang. Come one, come all. TVS Langne Motors, opposite Taralangso Main Gate, Diphu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Diphu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes, including all genuine spare parts, accessories, and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Birta kangton pen nangchirui thu. Aningkanvang Center Dengkimo Aklam along Karbi Zonal Festival arong aje kebi ponver adim Phuloni Constituency MAC Dorsing Ronghang amethang chethurdun phlut pen kapangthir asai kedengpon. Center Dengkimo Aklam arong aje kebi ponver adim aphrang arje pen non arje kemesen kapachelar ponthek lapen chuning pen Rangsina Sarpo lapen Jambili Athon kaparjap ponthek lapen kelang alon kedo ajok havar arat atum pen MAC Dorsing Ronghang aphan kachoro. Tum chingvailo, ilitum la mask chethon thipthip pen bangkep krepho ba bang ingkoi thomkep chetong an sitame non apor mesen ahut la zonal festival ke penang bipon un tahai, bipon un-e tahai lake mo apor si thanpo. Sitame tovar pi-ari itum festival along klam dak Rangsina so a statue dolo, dak Jambili Athon do, pen hala KCS alogo lahai kadokave do. Si tovar pi lapen penang amuluk atum sangpo, langpon, juipon, lason atum chethek unlong. Lasi Highway 36 lamasi ladak center along monit atum sang do tangte lahai ajosi kejui kedo lahai ilitum theklonglo. Amatsi ilitum chelanglo, ingram su nangnak si nui theklong. Lamatsi ilitum chingvailo je laso adim abang itum prapjin pen itum pangthai-et si kemeji pusi nelitum pini social work organize lo. Pen anuttin tame nelitum social distancing maintain lapente mask chethonsi nelitum la social work akam nelitum klempon. Ete festival jongsi, zonal festival jongsi dopon pu tame mo zonal festival ahut ke joipon muchotpo, lasi non advance pen itum kam klempon lonang, lapente labangso bihekoi adim kapangthir-etji aphansi nelitum pini labangso asai abangke dengpon. Phuloni pen Arun Kro, News First Karbi Anglong. Pini abirta la-ansi pajutlo, dome thakme, kardom.